Y asegura la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que hay continúa él con el caso contra con el mga miembros del MNLF, incluido si Nur Misuari, quien queda envuelto en la Zamboanga Siege del año 2013. Según con la alcaldesa, este más que suspende el corte con el conducta del vista del caso de Misuari y el servida del mando de arresto contra con este. Y habla la alcaldesa que no hay cosa debe manlingasa el mga zamboangueños, especialmente aquellos mga directamente a cada víctima del Zamboanga Siege, por causa que hindi ele ay deja con este caso hasta hindi sila puede obtener con el justicia. Hindi también según sila ay conforma entra na plea bargaining como cosa tapidi el campo del mga acusado. And as your mayor, as the only signatory in the case that was filed against the MNLF, we will never cease and we will continue utilizing whatever resources in government, together with the support of all the officials, so that we will be able to aspire for justice. Este semana que pasada, el di aton City Legal ay man overtime para man file kita el injunction, kay no quiere kita man grant el plea bargain para man release con el mga otro que mga cautivos que talina preso. Ya sa también claro la alcaldesa que hindi pa dismiss el caso que planta el gobierno local contra con Misuari. Temporariamente lang isuspende con el conducta del vista del caso de Misuari y temporariamente lang también suspendido el servida del mando de arresto de este. It was made clear to us by Secretary Jess Dureza that the period provided for is around 6 months and there are 5 conditions that have to be set forth. Now, I presented this issue to Attorney Carbon and the City Legal for review and Fiscal Cabaron, and they find that this is very objective. This is very stringent. Quiere decir, el suspensión del hearing lang, pero continua pa el caso. Claro también cuando si Secretary Jess Dureza habla ka naton acerca del largada temporariamente de Chair Misuari, que la stipulación allá con aquellos que talí encarcelado, está encarcelado. Y suspende con el conducta del vista del caso de Misuari y el servir del de este mando de arresto, a ver para darle camino con el peace talk entre el gobierno nacional y MNLF. Así con la alcaldesa ta respeta él con el decisión de la administración del presidente Rodrigo Duterte para incluir con el MNLF na peace talk. Si este man el tamira el presidente solución para tenía paz na entero país y para descansar el conflicto na Mindanao. Este según el cosa debe hace más de antes pa el pasado administración, especialmente el Office of the Presidential Advisor for Peace Process o OPAPP. And we look with favor on the action of President Duterte, because here is a president coming from Mindanao, a secretary coming from Mindanao, que ta recogniza al diferente mga grupo. And el pedimiento gane recogniza sila con el Tripoli Peace Agreement para puede ser implementa con ese kay amos el reconocimiento de la comunidad internacional. Tarindi también según él gracias con el presente secretario del OPAPP Jesús Dureza por causa que ito comunica este con él sobre el de plano con Misuari. Pero tapidi según él con Dureza para no manda con Misuari anda aquí na ciudad a ver para hindi mas ay sinti paduele el maga víctima del Zamboanga Siege. What Secretary Dureza did was to inform me that siya nagane lifting and suspend el que se llama hearing the Chair Nur Misuari ay enderecele para na holo para andagane con el saka. Y habla yo, please do not allow Misuari to step in the city of Zamboanga. And I've also issued a letter to Secretary Jess Dureza appealing to him si puede por el amistad y también el sensitivo del mga vivientes del ciudad, no mas siya manda kung Misuari nunca mas pisa aquí na diatong ciudad. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.